1 Corinthians chapter 6 verse number 17. Kwaba seKorinte bokuqala Yes. chapter 6 Yes. siyaqala ufunda evesini phaku verse 17. Isihloko ndaba sithi ukungcola uchasene nenhlalo yobuKristu. Okay. Verse 17. Ke onamathele enkosini umoya mnye nayo. English. Verse 17. Yes. But he who is joined to the Lord is one spirit with him. Thank you. Let's bow our heads. Ngizothetha ngoba joined with Christ. Amen. Ngamanye amazwi to be united with Christ. Ukumanyana nje kunye noKristu. Ngamanye amazwi mhlawumbe ngifuna ukuthetha into ethi ibandla malide lifike kule level yoba joined with Christ. Lingabe joined abantu senza ama membership forms. Babe ama member eqhawa kanti they are not joined with Christ. Uba benkwazi namhlanje mfundisi wami ngithenge iSuper Glue apha endleleni. Ngizame ngathenga iSuper Glue. Ngithathe izinto ezifanayo kodwa esikudelene. Ngisidibanise ngeglue ngoba izinto xa ikhona iglue izenza loba bezikudelene kodwa xa zidibene ngento ekwazi ukuzidibanisa zithi nqa nangona bezikudelene. Uthi apho Paul xa ezama uthetha ithobele yakho bhuti ufuna bandive Jesus dlala nje strings esileleni ngabe ngathi ndishumayela lapha kweza ndawo mabe ngathi ndishumayela nje apha ezwide ya uPaul apha bazali bami uzama uthetha kwibandla laseKorinte athethe afike abe nendawo ethi apha ezinye izinto zivumelekile kodwa azindilungele sicela sithethe sonke cawo uthi ezinye izinto other things are permissible kodwa uba ndingangena kuzo zingayijobha lento kaThixo endinayo. Amen. Cela usondele. Uthi ke ngoku lona mathela kuyenyukazi. Jesus. Uthi lo muntu unyamanye. Cela nive iBhayibheli. Praise God. Unyamanye nalo. Ngoba iBhayibheli ithi kwiGenesis 2 verse number 24. Ithi indoda iyamshiya unina imshiye uyise kodwa inamathele come on kumfazi wayo. Uthi ke ngoku Paul xa edlula uverse number 17 lo mfundayo ke mama uthi but he who is joined nisondele kodwa lowo othe yena wanamathela enkosini uba moya mnye. Come on church. Uba moya mnye kunye nayo. Lord decide-leyo into njengoba ndilapha ecaweni I am not joined to the politics of the church but I am joined to Christ. Ngamanye amazwi xa ndihletywa ngabantu andiphazamiseki ngoba ndijoyinanga qawa ndijoyine uKristu. When you are joined in Christ umoya wakho ukwizinga eliphezulu. Ngamanye amazwi izinto uzibona ngendlela yakamoya awuzithathi izinto ngendlela yenyama. Praise God. Hi. Amen. Amen. Oh, you are coming. Hallelujah. But the one who is united with Christ is one spirit. Umoya mnye. He is one spirit with him. Lo othe wanamathela. That means my man. Ukunamathela okubazali bami is quite important. Lento nzinto basibe kanti sesashumayela. Se abanye bethe sithwele, se abanye sebethe hayi bayazenzisa, they are faking it. Intoba we are not joined to people. We are joined to Christ. So umoya wethu ngumoya wakhe.
Ndimvile uPaul ngenye imini ethetha kumaRoma 8 verse number 11 esithi uba nomoya lokuni ngulamoya owavusa uJesu kwabafile. Uthi uba that same spirit that was in Christ Jesus is in you. Uthi lo moya wokwenza imizimba yena enokufa anindivanga iphile ngoba lo moya lapha kuni. It is that same spirit. So ukujoy bazali bam ukunamathela enkosini kukhona ama benefits. When you are joined with Christ, you are one with him. Amanye amazwi lidlakwatanishumayela kantezayo ka usenza amanzi eswekile uneswekile kweliqala unamanzi kweliqala kodwa the minute ugalela amanzi eswekile uzamisa ka uzama ukwahlula iswekile uzama ukwahlula amanzi azisahluleki ngoba izinto zihlangene ka usenza ikofu namanzi unabisi unekofu uneswekile. When you joined them together kanti ithi kwandihlulela amanzi uthi alikwazi ukuhlula amanzi alikwazi ukuhlula ibisi alikwazi ukuhlula iswekile ngoba izinto. Come on church, am I preaching to you? You have to be joined. Praise God. Hallelujah. Yayivalelo yoba ngoku ningena imibutho seniqala ukwehlula kanini imigalelo seyiqala ukwehlula. But umbuzo wami, have you ever been joined with Christ? Uthi Paul, if any man be in Christ. Jonga bazali bam, ngicela singabikho secaweni. Let us join. Oh Jesus. Xa ukuKristu awuphazanyiswa. Xa ukuKristu abanye badinwa. Amen. Ivile iBhayibheli ithi namadodana angaqhubeka awe nabafana badinwe. Ithi kodwa those whose trust, whose hope, whose eyes is in the Lord, they shall run. Amanye amazwi ontanga bethu badiniwe kodwa basibona sibaleka into bakhona isivinini esisifumene khona ispeed that we have received ngenxa into ba lo asijoin ukhona lo sinamathele kuye. Ngiyayazi umhlaba wonakele, ngiyayazi impilo inzima kodwa into esimisa sibe nesibindi ukhona esinamathele kuye, ukhona esizimela ngaye, ukhona esiphepha ngaye, ukhona ohamba naye, and we are not alone. Had it not been for the Lord on our side, what would Israel say? Oh, go Yehova ngakuthi ayintaba zethu zisivukela abantu besikhangela abanye bezingela imiphefumulo yethu go Yehova kanti khangela ndibona uYehova. I see the goodness of the Lord. Kanti bheka bheka ndibona uThixo mibona phakade. I see the goodness of the ndibona uThixo ongajikiyo athi indibizolo ndinamhlanje ngoba phakade. I am the unchanging God. Uthixo ngelasithunzi sokuguquka. I am who I am. I cannot lie. Apha kum kugcwele inyaniso. I am the beginning and the end. Ndimasuku izinto. Let me communicate. Let me communicate. Let me communicate. What to verse number 19? Anazi na ke ngoko. Kanini mama enzoqhina. Anazi na ke ngoko. Uba imizimba le yenu is the sanctuary, is the tabernacle, it is the tent. Unless now uba uThixo wadinwa wahlala kwinqophiso, wadinwa uThixo uba lilifu lasemini abe lilifu ebusuku. Wathi uThixo ngoku, what I desire it is to dwell in them. Praise God.
wathi uThixo ngoku endikufunayo ukuhlala pha kubo. Njengoba usuke ekhaya kuphume endlini itempile anindivanga. Ucime wena njengoba usize esakhiweni uze esakhiweni kanti uzisakhiwo esakhiweni. Into ngoku uThixo has made my body his dwelling place. Njengokuthi kandiphambana mfundisi wami ndithi thina we are the hosts of God. We are the hosts of his presence. Thina singaba abaphethe ubukhona aba singaba abahamba nomphongolo kaJehova singaba abahamba nezulu singaba abahamba namandla singaba abahamba nempilo singaba Anazna that your bodies are the hosts. Yayibona host mos. Indlela banechamba ngalo. Into bina abantu abaze kuyo. Kuthiwa ngoku my body is the host of his presence. Nimvile uYesu ethi bafundi bakhe jongani madoda manolinda eJerusalem nilinde idinga lamandla nilinde ukwambathiswa ngento engaqhelekanga ngento yaphezulu ngento supernatural, not something that is natural, because into natural soze yenze mehluko but something supernatural will make wonders. Praise God. Ayini sondelana. Hallelujah. Jesus. Okay, book appreciation. Iri Bible siswam. Babe belindile. It is 120 of them. 120 of them. Uhleba kuthiwa I wonder balinde ntoni. Kuthiwa wathi akuzalisekisa umhla wePentecost. Yo. Yana bandifunda wrong iBible mfundisi. It when the day of Pentecost had fully come. Had fully come. Ngamanye amazwi after the 50 days after the Passover, because number 50 is a number of jubilee. Amen. Amikho eqhaweni. Kwakuthi xa kufika iminyaka eyi50 bathi abanamatyala ebantwini kuthiwe lixesha lokucinywa kwamatyala. When that day had fully when that day had fully come, kuthiwa babemoyamnye babemqhelomnye. Ngamanye amazwi they were one heart. Babengenantliziyo zimbini. There was one heart. That is why uThixo akafuni bandla linentliziyo, ufuna ibandla linentliziyo, because the church must be one. And believe the church must be one. It cannot be two hearts. It cannot be three hearts. Why? There must be one. And believe abazalwane. Yeah. Moyamnye bemkhe kuthiwa ngequbuliso izolile ngequbuliso suddenly ngequbuliso suddenly. Ngamanye amazwi when we are in one accord ukhona into ezidubula apha, kuvuleka umsebenzi walo, kuvuleka indlu yalo, kuvuleka imoto yalo, kuvuleka ipromotion, ngoba when we are in one accord izinto ziyenzeka. Ayini bathandeka xa simoyamnye into zethu ziyadubula. Xa kuphakanyiswa lo nalo uyaphakanyiswa, xa kuphiliswa lo nalo uyakhula. Yintoni ibandla? Ibandla limoyamnye, ayibandla limoyamnye, miracles are normal, impilisi yenzeka, ukukhula abantu kuyenza. Why? The church is in one. Okay. Okay. Anithethe nje le. Tatu bani? Okay, tatu mncinisi. uPetros indoda yakhanyela uYesu kathathu. When he was filled with the Holy Ghost. Kuthiwa xa abantu besithi
banxilile aba bantu kuthiwa yami indoda ibifudulile igwala Yo. ngoba xa sefikile umoya kaThixo he gives you the confidence kuthiwa wami uPetro wathi kusekusasa insimbi ka9 abanxilanga kodwa lento enzeka yithi aprofetwa nguJoel wathi ngeentsuku zokugqibela uThixo uyakuthulula umoya wakhe phezu kwayo yonke inyama. The sons and daughters, they shall prophesy. Young men shall see visions. Old men shall dream. Let anyone uthulelwa umoya phezu kwenyama. Uthini umfundisi uJali? Ndithi akufika umoya ingcwele uyazisusa inhloni. Yo. Yaphindwa nguwe wena une10 years usindisiwe. Akhona umuntu okwazi ushare kuye uthethe ngoYesu. Kodwa uthetha ngesilwimi hayi uqinisekanga. Ngoba xa ifika umoya ingcwele he gives you boldness. Praise God. Bisho noba ngathiwa ngwedwa abayi10 uzimba bathi ndiqinisekile ngami. Ndiqinisekile ngalento endiyamkela. Hayi sondelani bazalwa. Jesus. Yo. Okay. Anazi na sizawugqiba. Uba your bodies are now a temple of God. Apho uThixo ahlala khona ngomoya wakhe. Azodlambhali phaya. Kuba nina aningabeni. Ngamanye amazwi ungazuqhayisela umuntu ngokusindiswa. Because this was not yours. Amen. Uxele tata mahlathi mhlawumbe uzakuxela nomfazi wami. Zintathu izinto ozazifumana kum xa ndishumayela. You'll find the grace of God, you'll find Christ, you'll find the Holy Spirit. Those three things in my message. Noba ndibemfutshane kangakanani uzazifumana into zintathu. 1. iBhayibhile thina Ephesians 2 verse 8 sasindiswa ngokubabalwa. Amen. Kungengomisebenzi ye ngamanye amazwi akukho nto uyenzileyo wena to deserve this. Hallelujah. Wena wanikezwa i-righteousness ungayideserve. Praise God. Yo. Kuba uThixo wamenza yena uKristu. 2 Corinthians 5 verse 21 iBhayibhile wamenza yena ongena sono abe sisono ukuze thina sibe bubulungisa bukaThixo. Now I am the righteousness of God. Ngamanye amazwi awuyisebenzeli into ye-righteousness. Xa uthe wamvuma uYesu ba uyinkosi uThixo wamthuma azofela wena ngamanye amazwi automatically he takes your sins and he gives you righteousness. Praise God. Amen. Uthomnye umntana nimthandayo uthi xa ushumayeza abantu kufuneka ubaxelele into yoba xa besahluleka Yo. uba bakhona apha ecaweni abahlulekayo nditsho uba bakhona ngoba ixesha siyavutha apha kanti kukhona into omane uziba ngayo mhlawumbi icuba ukaliyeki. Praise God. Xa umane uliphakamise elicuba phaa endlini Sure. umane uzikhumbuza into yoba lo mntu ophakamise elicuba he is the righteousness of God. Lo mntu ububulungisa bukaThixo. Ulo tata xa umane uphakamisa uzazibhaqa seyipheli into ungakhange uyitshaye. Ngoba the more usithi I am the righteousness of God i-appetite yalento awubisabakho umdla walento ngoba ngoku uyakhumbula into yoba I am the righteousness. Ndibuba mntu ubulungisa bukaThixo. Yes, uyandihlula utywala ndibuthengile ndibufakile efriji kodwa xa ndiyivula laa nto ngasekhe nditsho into yoba lo mntu ovula ubutywala ubulungisa bukaThixo. He is the righteousness of God. Praise God. Amen. Sure. Mhlawumbi ndiyayimosha icawa. Hallelujah. Yazi ingxaki yethu yintoni? Apha ecaweni sifaka imask. Singo-Rey Mysterio thina. Ubuso bethu abuveli ncam. Apha ecaweni siyenye into kodwa. Okay. Handiyeke. Bazalwane bam, Amakorinte 2 verse number 12 iBhayibhile we have not received ayisuyivule ndakufundela because andifuni ujaxesha. Thina asamkelanga moya wehlabathi. We have not received the spirit of this world. Thina. Jomakhe wakho uthi angamkelanga moya wehlabathi. But thina samkela umoya ovela kuThixo.
so that we may understand what God has freely given us. Yeah. Kuze siqonde izinto uThixo asinike ngesisa. Bazalwane bami, cela uyibambe lento endiyithethayo. Be joined with Christ. Joma khelo wami, it be joined with Christ. Praise Okay. God. Funda mamam. Yabufunda esiXhoseni. John chapter number 17. Ndiba uhlala phansi ngoku. Bazali baseJMT bathi hayi thetha kakhulu. John, be joined with Christ, be one with Christ. Amen. Be one with Christ. Pha John number 14 mhlambi ungaqala pha. John number 14 funda nje verse number 10. John 14 verse number 10. Ncwadi kaYohane chapter 14 siqala ufunda ku verse 10. Isihloko ndaba sithi imfundiso yokugqibela kaYesu kubafundi bakhe, isizathu sokumka kwakhe. Mfunde nje la verse 1. Verse 1. Yes. Pha ku chapter 14. Yes mama. Ithi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Not inhliziyo zenu. Inhliziyo. Nivila lana bengithatha apha kwibandla. This church must be one heart. Niyazi nyani semsulwa yosinhloko mamusom. Niyazi nyani semsulwa. Ukhe akudike usiphokazi. Akudike finish. But awunasepho ngamvasa ngayo. Yeah. Because she's your blood. Amen. Isho nani lapha ecaweni kukhona into nizawunyathelana kuzo. But it doesn't change ba ningabantwana babazali aba. Praise God. So you must not have many hearts, you must have one heart. Funda mama ihlanayo. Kholwani kuThixo nikholwe nakum. Yeah. Endlwini kaBawo zininzi indawo zokuhlala. In my father's house there are many mansions. Ukuba bekungenjalo ngendani ixelelayo. Yes. Ndiyemka ndiya kunilungiselela indawo. Ukuba ke ndimkile ndaya kunilungiselela indawo, ndiya kubuya ndize ndinamkelele kum ngokwam, ukuze apho ndikhona mna nibe khona nani. Bazalwane bami, Praise God. niyazi nyani wena more than being in the church you have to be in Christ. Jesus. Uthi in my father's house there are many endlini kaBawo zininzi indawo zokuhlala. Amen. Uthi but mna ndiyemka ndiyakuba uba ndimkile ke ndaphinda ndabuya uthi ndizawunithatha sihambe siyoba kunye. Ngamanye amazwi njengoba ndishumayela apha eGqeberha ndikuye because iBhayibhile ithi iBhayibhile thina sifihliwe kunye noKristu. Hayini bazalwane bami singase kunye. Ngamanye amazwi njengoba silapha we are also seated with him. Alive iBhayibhile. Hallelujah. Xa ukuye ufihli tata ungasebenza emsebenzini onezinto ezidangerous. Kodwa icriminals xa zibona wena tata umsimanga uvela ungabonakali njengomuntu abangasondela kuye because you are hidden with him. Praise God. Uthini na uPaulos xa ithetha kwincwadi yamaGalati 2 verse number 20 uthi mna ngabe I was crucified with him. Uthi ayisandim ngokuphila but Christ lives. Uthi impilo endiyiphila ngo I live by faith. Praise God. Ayini bazalwane. Anubran mhlawumbe ndiyayimosha. Yo. Funda mama. Iya ku verse 10. Sorry ngingabhalibazisa. Oh okay verse number 5. Lokuhleli phansi khawuleza. Uthi uThomas kuye, Nkosi, asazi apho uyakhona. Yava uThomas uthi asazi sihambe nawe yonke ixesha but asazi apho uyakhona. Verse 6 verse number 6. Singathini na ke ukuyazi indlela? Uthi uYesu kuye, ndim indlela, ndim inyaniso. I am the way, I am the truth, I am. Bazalwane, when you are in him, you are standing in truth. When you are in him, you are standing in the way. Jesus. Awundiva
ndithi kuwe wena uzawuthathwa ngokutshitshwa ngumsebenzi uyawubekwa kwindawo engumqwebethu, kwindawo eyomileyo. Kodwa ngenxa yento yoba kubekwe umntu ohamba nendlela, ifika indlela kwindawo engenandlela yenze. Andibeva abantu balexayo. IBhayibhile ithi phaa kuJohn 1 verse number 4 ithi in him was life. Kuye kwakukhona ubomi, and that life was the light of men. Kuthiwa that light shines in darkness, and the darkness cannot comprehend it. Akukhanya kukhanye ebumnyameni, ubumnyama ababuqika ukukhanya. Ngamanye amazwi, when we are in him, we are walking in light, we are walking in life. Ndimvile sithi kwizenzo, in him we live, in him we move, in him we have our being. Asibuye sinentshukumo, we are not stagnant asimanga ndawonye, siyahamba. In him we live, siyaphila. In him we have our being. Uma ungazazi identity yakho, your identity is in Christ. You don't have an identity crisis. You know who you are. You are the child of God. I am the child of God. I am the image of the invisible God. The royal ultimate. Okay, but intentionally. As much as ndivutha mina ndiyalithanda ilizwi. Because abana njengoba ndithetha ilizwi ngoku uzawuphuma unxile elilo not enye into. Oh, Jesus. Mamelani bazalwane. John 1 verse number 12. Weza kwabakhe. Weza kwabakhe. Baza bakhe abamamkela. Baza bonke abamamkelayo. Wabanika igunya loba babe ngonyana bakaThixo. Izothi iBhayibhile abo ke bangazalwanga nganyama, nangagazi, nangakuthanda kwandoda. Sithi abo. We are born by the Spirit. We are born by the sizelwe lilizwe elingena konaka, the incorruptible seed, which is the word of God. Izwi likaThixo ithi iBhayibhile kodlula konke, kodwa izwi likaNkulunkulu lime lingunaphakade. Izwi lakhe ndimvile kwindumiso ethi uliphakamisile izwi lakhe ngaphezu kwegama lakhe. He has lifted up his name, his word more than his name. Ndimvile mna esithi izwi lakhe lana lithumelayo into abaliphilisa izifo. Ndimvile mna ethetha ngezwi lakhe, ethetha ngezwi lakhe. Izwi lakhe uthetha ithetha uIsaya uthi linjengomthetho aliphuma emlonyeni wakhe, alikwazi ukuyela kuye lilambatha lingakwenzanga lithumekona. His word is sharper than any double-edged sword. Akhona amaqele abukhali, kodwa izwi lakhe is sharper than any double-edged sword. Kalifika enhlizweni yakho liyayihlaba liyehlule. When his word come into your life, liyayitshintsha impilo yakho uphile ngalo. Ndibavile abanye abasithi liyabasebenzela abalikholwa izwi lakhe liyabasebenzela. Liyabasebenzela abalikholwayo, liyabasebenzela. Phela msenza ukugqiba ngilaa muntu angabe ushumayela iseries xa sendishumayela ngoku ininzi le nto umoya ngicela afuna uyithetha, but I'm gonna be done. Hey, verse number 7 mama. Ukuba benindazile mna ningeni mazile nobawo, ngoku ke niyamazi, nimbonile nokumbona. Abanye amazwi Jesus is saying to them, lo tate nimkhangelayo nguye lo. When you see me, you have seen the Father. Praise God. Amanye amazwi, me and the Father are one. Niyayiva lento ndizama uyicommunicate abantwana. Jesus. Mna notata sibanye. Okay, verse number 8 mama. Athi uFilipu kuye, sibonise uyihlo kosanelisa. Jonga. Nangoku bakhona balapha bathi sibonise nje uyihlo, sibonise uyihlo sakwanela. Yazi abanye abantwana aba ike ndathi apha kumfazi wami ndathi uba bekuthiwa andikhuliswa ngelivangeli lenu mamncaphane. Hayi,
xa ngenisoyika nondifonela ngoku erhini Now, Brazil. because abantu bayazithanda eziphathekayo. Jesus. Omnye umama ngenye imini ndiyashumayela ecaweni tata umsimanga ngibona ke nje lamanzana abaphantsi uthi kum xa kuphuma icawa yo tata ayothatha la manzi ukuwasebenza ngoba ushumayela yasela tata sakhululeke isizam and kum ndiva ndinentsini ntoba abanye abantu more than ndibanikeza ilizwi bafuna izinto iyayiva ndiyithetha. Yes, xa sithandazela sometimes moya ingcwele yakwazi ukusi-instruct into yoba pray for the water and unikeze umuntu ophethwe amadimoni and akhululeke. Yeah. Siyavana bazali bam. Kodwa kufuneka abantu ukholo lwabo lungabi based Yes. but bakholelwe izwi ilizwi lodwa. Oh, Jesus. Hayini bazali bam. Linako his word is enough. Uthi ke ngoku babini abazalwana Thomas noPhilip uthi ke uPhilip sibonise uyise funda mamam. Uthi uYesu kuye, Yes. ndinaxesha lingakanana ndinani nje, akukandazina Philippu. Lowo undibonileyo mna, umbonile ubawo. Uthi uYesu obone mna has seen the Father. Utsho ngani na ke wena ukuthi sibonise uyihlo? Amen. Bafuna ubona uyise. Verse number 11. Kholwani ndim ukuba mna ndikuye ubawo. Believe that I am in the Father Nokuba ubawo ukum and the Father is in me. okanye ke kholwani ndim ngenxa yayo imisebenzi. Kholwani ndim ke ngenxa yemisebenzi leyo. Xa nisoyika kholwani kum ngenxa yemisebenzi leyo. Verse number 23. Waphendula uYesu kuye wathi, ukuba umuntu uyandithanda ngoligcina ilizwi lami. Uba uthawa ndithanda you will keep my commandments. Sengigqiba bazali bam. Wothi Axolisa bona wawo bam. amthande And the Father will love them. size kuye sihlale naye. Kubana befunde English, kayifunde pha English. Verse 23. Yes. Jesus answered and said to him, Yes. if anyone loves me, Ondithandayo, undithandayo. he will keep my word, Ubambe ilizwi lami. and my Father will love him. Utata xa wena ubambe izwi, automatically the Father will love you because ugcine izwi. Qhubeka. And we will come to him and make our home. Bazali bam, uthi uYesu uzawuthatha utata. Amen. Xa wena uthe wagcina ilizwi, basuke bazokwenza ikhaya. Hey. Yena mandiyalo bandiyavuka apha kule cawa. Kani nimeme noba ngoMarch for 3 days, Friday, Saturday, Sunday. Ne? Anangxaki anangxalwani leliphini ngalana lapha ecaweni. Uthi mna notata sisuke sizokwenza ikhaya. Andiyana baniyayifunda iBhayibheli. Siam. Uthi uYesu mna notata we will move and come and make our home. Ngamanye amazwi lento belithetha kuwe ngoku sekukhona the Trinity in me. Siam. Oh. Izulu igqithikile lazokwenza ikhaya. Ayisuka madoda. Le ndoda ehamba koPick n Pay kuhamba umuntu Jesus. ohamba nobuthathu bukaNkulunkulu. Njengoba uhamba umuntu apha kwistrato zalapha as you are driving that truck iqhutywa ngumuntu osehamba nezulu. Izulu tata lisekho phapha lilapha kuwe. Hayi. Ulapho Thixo ulapho yes ulapho mayiwe. He has come to make a home. Yo. Now divine yemini. Now divine yemini. Like 3 days ka March now give. Yo. Kubeka siswami. Verse 24. Yes. He who does not love me does not keep my words. Bazali bam. Uzaligcina njani elizwi ungamthandi? Uzaligcina njani elizwi lakhe unga? Bazali bam ngeke ukwazi uligcina elizwi. Utheni bazali bam? Mandinixele enye into umfazi wami uyayazi. Sayithetha ngondiyiconfess. Kamnandi nijonge kakhulu. Ngithe kulonyaka okanye ngo2020 ngingcwaba omnye umfundisi eKomani. Ngicela umuntu oshumayela eKomani. Hallelujah. Afuneka ndishumayele. Ucima umbane. Miyandiva? Amen. Anindivanga. Kulonyaka xa bendiordene omnye umfundisi kanye xa ndizawuqalisa wacima umbane. Babulonyaka uyi1 bekuke igathering yabefundisi phayeni bashumayela abanye abefundisi xa kungena uJali bacima umbane. So uJali unayo into enombane ocimayo.
There's ba ingakukhathaza into yokucima kombane. Mna sendiyamkela into yoba xa ndishumayela ikhona into enombane. Hayi John Martin uthi ikhona into enombane. Amen. Verse 25 says one public English. Say great. Verse 25. Yes. These things are spoken to you while being present with you. Yes. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, the Helper, the Advocate, the Counselor, the Comfort. He is a strengthener. He's a standby. But when the Holy Spirit, who is an advocate, wena unexhala ngokunetyala elithile lizakusecourt ndicela xa uyapha vumela umthetheleli allow the Holy Spirit to advocate for you. Xa ekhona umoya ingcwele uyakukhethisa nezihlobo. Anivanga ke ngoku wena uthumana nabantu bonke kanti uthumene namagqwirha. Kaloku thina bentsingisweni asizi ngaphambili sithi sasithakatha. Oh, aniviva. Sika siya nabo kwi-church board. Aniviva. And ngabo who run the affairs of the churches. Yo aniviva. Kanti umoya ingcwele xa ekhona uyabasefa. Because ikhona iskena sasezulwini. Amen. Esikwazi ukuskena yonke uyo akuthandazwa njengathi ikhona nje i-altar apha. Hayini bazalwane. Because those people uzuqonde wonke umuntu osondela kube xa wena uyafa. Ndithetha into zalapha. Bonke abantu abasondela kulo muntu uzawuthi usithi nje icawa basayifuni. Amen. Xa kuthiwa makuthanda omnye ufike kumala becaweni. Akasayikuphi. Because once bachomana naba bantu there's a spirit ababanikeza sona. Belikade nihlonitshwa but ngoku anihlonitshwa ngabantu abafikayo because bachomene hallelujah. Bachomene nabantu abarong. Kodwa umoya ingcwele xa ifikile bazali bam in the Bible he will teach you all things. Amen. Wonifundisa. He is the best teacher. Yes. The Holy Spirit is the best teacher. Wonifundisa. Hey. Bazalwane ezinye izinto endizithethayo nezijulileyo intoba kukhona isikolo sakamoya. Hallelujah. And kukhona the best professor. Ikhona ilecturer yam. Engumoya ingcwele that is teaching me. Yes, Lord. Dika ngenye imini Rev ndashumayela into ethi kuthiwa uPeter ngenye imini bakhe bathetha xa bethethayo phaa kwi-Acts chapter number 4 kuthiwa ababhali babesazi into yoba la madoda awafundanga. Bathi xa bebamamela bathi the eloquence, their utterances ziyatsho into yoba these men had been with Jesus. Ngamanye amazwi bazalwane bam umoya ingcwele xa ekhona kukhona into ezinzulu. Yo ayini bazalwane ndiyavala ndigqibile. Kukhona into ezifihlakeleyo ongeke uzazi until you allow the Holy Spirit to teach you. He's a teacher. Nangoku umoya ingcwele uzokrwadela umuntu ulinde ukorrectshwa ngulaa mntu. Umoya ingcwele lapha kuwe is supposed to rebuke you. Kutheni wena uzawukrwadela abantu then there is no Holy Spirit that convicts you. Itheni ligospel elingekho endini. Kutheni emisebenzini yethu ntana kuzathiwa abona abantu bakhohlakele ngabantu abasenziyo. Kodwa sithetha ngesizwini. Kodwa sithomoya icawa ithi yophela. Hayi. Ningapheniki ke mna ndixhale. Ndimxele ndathi into enombane inotsha. Funda ke sesiwami ndigqibele le ndawo. He will teach you all things and bring to your remembrance all things that I said to you. Bazalwane bam wonikhumbuza nento zonke endikhe ndazithetha kulo ngumoya lo oyingcwele. Amen. Ndifundele ke
okokugqibela ndihlale phansi John 17 verse 16 to 21 nokuyifunde esiXhoseni izohlala phansi. John 17 verse 21. All I was trying to communicate is this unity that God must build within us. Amen. Amen. Verse 16. Yes. They are not of the world, just as I am not of the world. Uyesu apha he's interceding. Uthi bawo abo abangabo abelihlabathi. Njengoba nami ndingenguye owantoni bazana bam owelihlabathi. Bazana bam, you do not belong to this world. You do not belong to this world. Ngisho noba ungazama ufita kanye ngelixesha leziyunguma, ngelixesha lobumandi, noba ungazama ufita but wena you do not belong here. Wena unophawu lasezulwini. Hey bazana bam, kanisondele nje xa ndizamgqiba. I've got 5 minutes. Wena unophawu lukaThixo. Uyazi uphawu lukaThixo lude lukubhaqisa. Into bakukhona ijive esijivayo phaa ebumandini. Wena uzawubhaqwa uthoma endaweni bekumele ba uthoma yanga kuyo. Because you unophawu. Once you wamkela uYesu uzaliswa ngamandla kaThixo. iBhayibhile ithetha ngento ba we are sealed with the Holy Spirit. So uyatywinwa. Andana benayazi ndithetha. Ngamanye amazwi uba nenhlanga zasezulwini. Uba nenhlanga zikaThixo. Kumkhona into ezikufikelayo tatam. Uke ulile wena kungekho ndililisayo. Bantwana bakho endlini babuza bakwenzeka ntoni. Khumbula mina imini ndiphangelisa abantwana bami esikolweni. And on this day ndiyadlala nje igospel while driving, then the Holy Spirit hit me. And I was crying and I was praying. Yabona abantwana banjonga but bakhumbula into ba utata kanene ikhona iconnection anayo. Abantwana bakhumbula into ba utata ikhona into anayo. Bazana bam, xa ungenwe nguThixo akukuphuma kuye. Ngamanye amazwi when you are in him, ingqambu zakho kufuneka uzifake zingene. You must make sure into ba ndikuye. Uba Nkosi ubomi uyaphela maphele ndikuwe. Uba Nkosi ndiyalahlekelwa zizinto mazindilahlekele ndikuwe. I am not of this world. No one ngalapha, but I am not from here. Kukhona pho ndi belong akho. Funda sesiwami zogqiba. Sanctify them by your truth. Bangcwalise ngenyaniso yakho. Your word is truth. Ilizwi lakho liyinyaniso. Funda nje verse 15. Verse 15. I do not pray that you should take them out of the world, but you should keep them from the evil one. Bazana bam, uThixo akathanda, uYesu akathandazela bani ikhutshwe ehlabathini. Kodwa uthi njoba niphakathi nehlabathi, kodwa nigcinwe. Jonga siphakathi ehlabathini, kodwa sigcinile. Ngiyuvila umhlabelelo walapha ekhaya eFaith Mission. Ethi noma umhlaba uzanyazanyiswa. Hey, umhlaba uyazanyaza. Umhlaba uphendukile. Abanye babulala abantu befamily ngenxa sepolice. Kodwa noba umhlaba uphenduka, noba izinto zijika, kodwa sigcinile. Hey, ugcinwe. Songaphangeli kodwa ugcinwe. Ugcinwe. Sento singahambi kakuhle kodwa uvinto ukhona isandla esindigcinileyo. Ukhona uThixo andigcinileyo. Abakujongile abantu babuza uphangelaphi. Kanti unyaka wonke khange uphange. Ukhona sigcinayo. Sisabubili uSathane uyasikhangela unjenge ngonyama egumayo kodwa sigciniwe. Ukhona isandla sikaThixo esiphezu kwempilo yakho. That is why I will not give up. That is why I will not throw the towel. Ithi iBhayibhile lingawa iwaka kwecala 10,000 on this side but kungabikho isondelayo. Intoba mna ndizizimelisile phansi komthunzi kandikhoyo. Ndizizimelisile phansi komthunzi kandikhoyo. Ndizizimelisile. Ndifuna uyozimela phansi komthunzi. Ndiyafuna ukuzimela. Ngoba xa uzimela ngaye akukho
izakwenzakalisa. Church of God, njengoba sisithi eBhenesa, ndivumeleni ndithi noma silapha kule gqeberha egcwele ububi, kodwa siqinile. Give me sleep, siqinile. Ndivumeleni ndithi amakhelwane benu bazakwenzakalisa, kodwa nina nizonzakalisa ngoba niqinile. Ndivumeleni ndithi kuni abantwana babanye abantu bazafa phambi kwexesha, kodwa benu bafihlwe ngoba niqinile. Ndivumeleni ndimemezele ndithi lo nyaka ubunzima wabanye, kodwa kuni niyaphakanyiswa. Intoba sihambi sodwa kulo Thixo hamba nathi. Ndimvile uDavide ngayivala indumiso 23 esithi surely, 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 goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I will dwell. Surely, simply way, simply way. Aye, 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 simply way. Rev Mahlati uzothandaza mfundisi wami.